Imaginá bo, un sindikato di maestro na kua pais di mundu ta bai kontra pa oumentá entrada di e maestro? Sin mara protestá. I nos ta kòrda e protesta di maestronan mes. I e pueblo votador a kastigá nos. I ku imaginá bo awor aki den e periodo aki di inflashon ku nos dosentenan por a haña un entrada èkstra riba nan salario. Lo tabata bon bini? Pero no, anos ku a demostrá ku ta ta por a hasi esaki, nos a wòrdu mandá kas. Awor esei no ta kita ku Partido Red ta keda ku e plan aki. I nos ta keda boga pa nos dosentenan haya mas entrada, so e ta hustu pa esnan ku a yega nan plafond riba nan 38 aña di edat, no tin niun perspektiva finansiero èkstra mas, e ta hustu. I nos minister di enseñansa nobo, el a oumentá e presupuesto, el a bai pidi mas plaka. I nos a mira ku tin oumento di entrada di maestronan pidiendo mas plaka i ami a bisa ku e presupuesto ku mi tin mi ta maneh'é i mi ta logr'é. Pidiendo mas plaka, especialmente pa goederen en diensten a bai ku tantu persentahe i e maestro, e docente ta mir'é pakiko a oumentá e presupuesto di enseñansa. Si bo no ta mira loke nos a plania i a pone den su man bisa esaki ta toekomstperspectief. P'esei nos ta pone nos disponibel, nos servisio disponibel pa bosonan tur, dosentenan, henter pueblo di Aruba, pasobra un dosente ku ta kontento di su trabou pa loke e ta risibí di pago. Esei nos mayornan tambe ta bai keda kontento ku e ta ku mas smak e ta duna edukashon na nos muchanan. Kimen nos ta keda disponibel, nos ta keda ku bisa boso ata nos aki pa sirbi boso i e plan aki pa oumentá e entrada di nos dosentenan ta keda vigente si bo duna e konfiansa na nos pa por realisá atrobe un trabou na benefisio di pueblo di Aruba.